Caith físe bheith rion na Gaeltachta maidir le tíocht go na glúnta tal é teacht. Tá an grúpa feachtas tíochta banú I ggéar go mnáí grúpa ebre meach ionadaí ó rion na Gaeltachta, an rion tíochta, údarás na Gaeltachta, údarás áitiúla, agus grúpa feachtasir le galingneic le feib na tíochta sa Gaeltacht. Agus í labhairt le tuairisc ag agóid I deagra banú ag ceann áras rion na Gaeltachtas na forbacha inne. Dúirt anna ní bhréanáin, bunatháir an grúpa feachtas, go gatha físe bheith rion na Gaeltachta gon tíocht sa Gaeltacht. Ceapan muide gur cheart go nglacach rion na Gaeltachta ceannasicht agus grúpa ebre a bhunú ina méidís héin, an rion tíochta, an chóirle condé, údarás na Gaeltachta, agus muid héin, nó éon eagracht deile tá gobar híocht. Ba cheart gon grúpa ghalingneic leis waib seo. I breanú phleanaí sa ngearrthéarma ach sa bhád tíorma freisin. Tá muid I ggéara go meach rion na Gaeltachta a cuimriú 50 bliain, 60 bliain agus 100 bliain amachchan seo. Ba cheart go meach a rion a cuimriú 100 chupla glún eile, agus ís, faoi cén chuí imreanó an Gaeltacht, agus cén chuí imreanó tíocht Gaeltachta sa bhád tíorma a dúirt anna ní bhréanáin. Ghlach tuairim is tríocha duine páirt san agóid na forbacha inne. Shiúil siad go príomhgharas na rinne, agus leag buil an coiste letir go náir a Gaeltachta dear celéirí isteachán. Cathú súil siar sa letir 100 gábhí dhéog, atá dínta go náire, ó Capua an bhliain seacáte. Dúrú sa letir go rabbanú is súil le gríomh ó náire, ach go bhfuil 4 dhíomárú gur beg a rinne a rion le bliana nuas.